Obutaikirizana ahagati y'abashuubuzi b'omu katare ka Mbarara Central Market bwabarukaho baaba nibabuganaho abeebembezi ba Mbarara City Council okubashoboorora aha kiragiro ekisya eky'eby'obutare ahari Meeya Gardens omu rurembo Mbarara. Omu Act, okushoma Act tekwikiriza mu facility ya government kugiramu landlord ahakuba landlord naaba ari council so nikimanyisa ku waaba wakwatsire akaju kaawe oshemereire kuba nokorera omu kaju kaawe kandi toshemereire kuba nokapangisa ondiijo. Ekyakashatu ni inspection na n'okurugiirira aha order ei Purezidenti yaahaire okugira ngu abagaiga baruge omu butare. Nambwenu hati ku baizire aha baashangamu cases ezirikurenga 50. Okurugiirira aha biragiro by'obutare ebisya ekya Market Act 2023, tihaine mushuubuzi orikwikirizibwa kupangisa akaju nainga omudaara oihireho City Council kandi ekiragiro nikigaruka kiragiira ngu abashuubuzi abagaiga babingwe omu katare hazeemu abanaku. Hati niturugamu tuta itwe omu katare? Abantu nibwo tugiiremu tukamaziremu na myaka eshatu. Purezidenti akagira ngu abo abantu ababaire basengukire bakaza Independence Park nibo bantu abu ndagaruke nkaihaho nkagarura nkahi omu Central Market ensi. Ogambye tugenda kufuna agreement mu wiiki nga bbiri naye okufuna agreement olina okuba nga osasudde akayumba ko. Kakati ate walimu bano ndi mupangisa, walimu wano ndi landlord ate abamu tebasasudde kati awo ani agenda okusasula? Ani agenda okusayina? Ani agenda okusasula? Abataita mutubereire ekizibu, abanaku tutwire bukorro, Purezidenti ku atuhuriire yaagira ati mbwenu ndeke mbazahure, mbwenu abagaiga mureke kututeganisa, obushobozi mubwine, yuko purizi purizi mutuyambe. Hati abakuru okuruga omu minisitule ya gavumenti z'ebyanga baaherize kutoorana abagaiga 57 abarikuza kubingwa omuri Mbarara Central Market reero emyanya yaabo ekazamu abatarikwebaasa. Akaju okoreremu, waagaigahara ogyende, haza imwe omworo ondiijo. Tikugira ngu naabeeta abooro imwe abari aha muri n'abagaiga. Muri abagaiga kwonka muriyo nimukora. So mbwenu akaju otakareeba okagira oti nyowe niinye ruhegye nkaheza, noobeiha. They brought a confusion with city clerk, we have a letter on our file ya council nimuhandiika amaduuka g'abantu, nimuhandiika amaduuka g'abantu, where do you get that audacity? Noihayo obushoboorozi obwo? Town clerk am on record ninfa n'omuntu naaza akakwata omuntu weena nahandiika eduuka y'omushuubuzi otari chairman otari commercial officer ninfa naiwe. Kanso yaaha abagaiga ab'ameezi abiri okuba baarugire omu katare, eki abashuubuzi barikuhakanisa. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutigusa.